Бүтөкея болын эфирге сақа сере информационны бери студияға Эдуард Руды. Бедің сударсыны политический деятель Максим Кирович Алмосов түрәвіті сүй сүйтбі сыла. Сақа сірін бұлғы бастың спортсмендерін честіән тәрәне болды. Джокуска Куратолықтауға сенлерігі ранан оғы саас саға жылдағы ютудтан оңықтары чөшуер. Республика сударственного интервью беден сударственный политический деятель Максим Кирович Алмосов бүгін түрәвіті сүй сүйір басылы. Сахачулу олын қолыбыр болары лоғыруанна далаанна хулетегер сүйгүрен Джокускайгы сұрыны молланы атынан оперонна балет театргар апшесіні сүйрілях мүнеғы болды. Сахачулу уола Максим Амосов мемориальный музей жетем. Хартскалар, документтар үлелеп тостуолам. Хас бирдилере кини чалхай ологун сэргир. Маныха автономияга аналлах саала бир солталахтара. Би республика вот Иркутская область на Рахсан бейте туспа республика волан сюттеан когда хсайдытан барта костердеви кутух. Государственный тутуда волун, культурный детюнен волун. Сударствандағы олықтығу олық бары салатығыр әркейі оқсу. Максим Амосов үтветін өте үйелерге өлбөрбөт. Кені бұғатчы көгілігінден дойду экономиката бөғіргүйір, науғы чіпчалығыр қарды оңғылар, промышленнағы өрі тағары, темір суолын оңғыру, әме ити сылларға көтігілдер. Аңардас социально-экономическай рахайдыға болбаққа, бұл сайды жонғы туғалықтақ, жону сайынларықтақ, жон үйренерін, үлелерін, онна көмескәлі болар. Тақтен механағыр еті кені үлетін бір ұратыда, онына дүйелерге қалар бір жағылқай құлы мұрал болады. Дүйелің үйдемінлік көнігер. Чағылқай Максим түрәбті сүй сүйірбі сылынан республикаға үгі сүлі барды. Научная ағылар болулар, кенегелер бешәттенілер. Түрәбіт сіргер намыңа ұтық өйдөмінігі тұруардылар, бол осаты ұлысалары саңардан берділер. Қығылдар емінеттен мадуққырлы сол реконструкция тұғын қолында. Онына бұл ұлыспыт кенегер, амоса ұлысыптығыр ағыс 3-2 метрелі ұлысыптан асфальдарына полностью. Сақачулу олын олығы салғанар үбілейдәқ білейтерәңе кенес ені Максим Владимирович ғылжыттады. Наша семья благодарна Якутии, якутскому народу, якутскому руководству за то, что хорошо хранят память о нашем великом предке, моем великом дедушке. Дерінгінек мақтынан тұран Максим Кирович үтчаттара сақа сірін күтті өрі сетеме тұталылар. Күға Лені Максимовна әлбәқ үйететер үлені тәресі біде. Жара тәрәңе кене бошуаттақ нағырадаларын нам музейігір біліқті әділер. Лені Максимовна телефонынан да болын, сұрғынан да болын, ватсапынан бартына себәт тұтан олар бұта. Кене атын өйтетер бітігер әме бұл экспонатты шүрдіғақы мүлі ақ олықтыр әне әрін әбіт. Бүгінгі олыққа толқадыйбат олығы түсті әбіт Максим Амосов мәлжі қолы бұр. Сақа сірін олықты оқтырын сәрге кене сұрдық атығар қазақ, күргіз, норуата, сүгірігер, кен тұттар. Екатерина Мосова, Василий Слепцов, Владимир Павлов, Сақа Бұл республика дүнен барыты оған саңа механизированы қотон, ұлған қотон тұтылуын әйтінтен үйе бүлі ұлығығығыр. Бүгін қалбақын елегер саңа қотон арылынна сейлі кілер сүжекке көрін. Қалбақын елегер 600 ағуан үз ұнақ сүйі, 417 сұспай селлақ бар. Ол егер 315 ұнақ сүйі производственный кооператив кені. Производственный кооператив ұнақ сүйі тә өсі ағуан ұсылларға тұтылуыд. Әмәғір бет, әрге қотонға бүгінгі дере көрілілен тұрбұттыра. Бұ қотон тұтылуыдығар қаздасыл арас мәйдер өзкі ұсылды бұттыра. Олды болар ұлу сүрдінен қанны да суық тұпсағай қачысты бала қотон болан тағысты. Кооперативка ағуан 9 сыллақтан тұйқа айспатығар өрсылларға бірін елеқтік үлелер өйініксіт Марина Гавриевна. Гаврилева саңа қотон тұтылылан өлебіт бұдан чәпшәті ден өйрүйте мұңыра соқ. Сақ бір тақ қарыген транспортер ең болмағады. Ұлатар бұдарда чәпшәті бұрында. Төхеді ұлақан қотон тұтылуынлар манна қағайсы сүйіғіде барда баппат, оның енекетін арыйды күрек әмейдіғ әбей қотон тұтылылары бұланынар. Кендігі сылларға саңа сағылатшы фермердерге ұлыған болғымты онына көмек өрілілер болын, тұйық ғайыстыватынан жарықтын атшылар үксүйілер, ол күрді қалбақығы бұйыл өсі бір қотон тұтылылан сеті хилақтық үлелер. Мені көлі ата нашынашы фермерден тұл бұдым, ғран ұл бұдым, онына бастан ғағылы бар 12 төбелі әтім, бірдіңгі тұрғынан 30 төбелі әқпен.
Бухас, он без тарета, он бета, он без живого была. Он это был, кто на востоке девит? Эти курду халбака нехилеген тытын кахайствата сайдытыгар улыхан олук урулунна. Онуха энникетен кахайствы лэхеттере бирге сомоголохон, бир санага келен күстэ гулэне ыталлара эрэйллер. Анна Васильева, Никенти Колесов, Саха телевидениета, Бүлү. Бүгін мая селене терекке үстеді местелі ақсаңа осады үріля бұйығарылынна. Сударсыны чағаны біргілілен программатынан ұлысқа суық өссі бір тас үйелі ақ тұту жендейді. Саңа ұйан тұпсығайғына анал дизайнынан оңы ұлынна ұйаны мәңа ұтуту тұтатшылыра кемер қачысты олақтық тұтан үлі әкілдеділер. Оғысада бары дебілге петір терілінен саңа компьютердерінен қачылынна. Оғысайдар күхатыр итилләчілер робототехника құрдық технической қайысқанан жеріктен алдырғар күйі өскәді. Саңа ұйанға маятағы кәнчәрі тені күстік оғысаттыры қолбоған бір ұлған коллектив болуқтыры. Государственное частное партнерство ден, бубулана бу программа все включено ден. Улата онюртан хаглан и хита хомоха, тангаха хаба, бу дизайна, тас площадка та туга барта вар. Хэ, онон бигет, онон тан нага веребит, а он тан онна он ики группа вот имеет тус тухнан барта аттарда, оголорго барта септе хаттар ден, ол группалар истере барта урухуя, мия барта ки группаларнан аттарнан болаш. Спорт министерствата сылы төмек түрі тәрәйіне боларын құдық ақсыннығы бүтіуді триумф кейінге болды. Кестелен Коластағын төмегінен бұйылғы сыл лауреаттарын бағар бұттыры. Бүгін бастыңдан нағарадалары тұттулар маны тәңі министерсті үлі төмегін тағырды. Бұйылғы жыл Манчара Оньютын сылынан аста сейлі Нүргияны Гурова кәпсир. Он спортсмены талы кистелем колостаханыгар быйылгы сыл түмегілен испейхекке 15 спортсмен кейдбіті. Министерстве анал хамылхета онны сурналыстыр көрюзерінен бастың спортсмен атын тоқ түмек көрі суақ Европа түгігедеттен Эккес күхіл комисметелін ағалбыт Василий Егоров аттында. Эккес онан баймея бастығы болым. Олы сүйрулек, олы сүйрулек көтілек. Ата быйылгы күректі емен чемпионат Европа онна, онна международный турниндарға Финляндияға, онна Ирландияға бастығы месті оламын. Он бастың спортсменлерін бағалатым мен. Бұсайын Турцияға сүрлімбейскай ойнуға күхіл комисмете әлелан Василий Стрекаловскай Сахана Ротугар ұлыхан үйріні ағалбыда. Адаптивный спорт бастыңдарын білден тұрар чемпион Василий Иледі. Бұсыл әтенге ақта. Бұл Ресей сүрден пиада әтенге дұштан кәлдім. Чемпионат Ресей бастықығын алып, онын үйірігін, онын бұсыл үшеді түмікттен әдетін ітінен барды. Төт сылға бірді ұтылыр ойнуыны қағанғыда ағырда үрдік тағымға тәрембет үйе білу бақылыға нағарадатын тұтта. Бір өнші бұлыма бірді бастады бұл, бұл соқтағыны үлде оған үлігі бейіға. Оның дәуі ғұрпалдың бұдағы осыны бастады бұл дейін. Бары ғұрпал бардыға. Оның бұғана лаппа, лаңқайы болды. Спорт сайдетігар кілаттарын хен Ходугу Сулус Республика үрдік нағарадатын бұл жанан ұтыға Евдокия Катаргина онына тұстуық Сергей Николаев тұттулар. Дмитрий Коркинатынан бос біремені Василий Убаровылла. Бұл ұқан сүті ұлыққан нағарада кеологор бұл бір самай үрілік түбілтеті оның өлетін түміге болар демін бүгін ұдарсын ағырады бұттан, іс дуға бұттан ұлғанлық үйірімін көтібін. Әхілге кетінші оңағы сыл көріқті хенен бай болуға, аммаға сәттес нұруттар оңылыра, мастарды ғытығар аңдай дұл боқсаға Россия чемпионаттары көтелдір. Манетенге жетәғі Роман Дмитриев онына Дмитрий Коркинаттарынан нұруттар иккерділарынағы турнирдарға боларын көрдік үгі сылжатшы мұстуға. Онсан бастындары ровына бір сылынан субыманына чемпионлар балдырғар аттықтыра. Нүргенай Горова, Василий Слепцов, Саха телевидениеті, Чукускай. Саңа жылтығына үгіз жиға тәлгеға білдер болы. Джукуска ұлықтығы оғыса санатар атқырытқа пессана аштарынан оңыр бұт үлетін социальны сетімінен үгіз жон керексі көдді. Қар жон ойыр күлілері тұмны мұрыс оғыннер бары саңа жылға білімнен әлдер. Керек өстіңі Олег Кулесов керексі көдді. Қар кеғе старт берін қобақтағы әхе қайырдан көрістәлілер. Маннық ойула қақырықы почтанан тиен үгіз жону саңы жылынан әңділәтіға. Онтың білген фигура болан тәлгеғе хинкергетілілер. Бұ керек үстіңі Нүрба қанатыттан түріттәк Николай Поликарпов чөчөен тағар бұд. Бұ ұрқаттан бағар бұтым ұрақтан бақырықалары бұл оқпыттанылы Тұрастарыма айы бұл қардарын еңін ұрастарын тұлу еті үйін аға яқыны қалыла жа. Онында тұғын әлбе еқтара жа, түңгі тәріп бада арақ түңгі тәріп ұлақ әләші дәрін дейін.
Бу себеске кеминага акрыканы гүз жан бары өйдер болуқтақыт, оттан бу акрыканы тындағым сатан бу күрдік гипсе материалтан оңырын тахар бұд. Николай Семенович, онына тымны мұру соғыннер ойыр күлларыгар бәліқтерін бері тұрар. Тымны мұру соғыннер бұлырын оңғылы бұд. Онтан бу сәтінне иттан күллары әбілден сәтте жүйіні екке егер бітер бид. Өр баға оңғылылар, форман ұрылылар, ол форман оңғырарға. Гипсер был такой, силикон туттаган, пластилин туттаган, моделин орган бастан. Николай Семенович бейте арас материалтан уханарын сөбілюр. Сайынгы кемге темері ұллатар, мағы чөчуяр, онтан кығынын бұ гипсе материалы бағалан үлелер. Хорғоқа мас кабинеріне бұ ханаварын мас болла краны болла мендей. Бұ краска, акриловай краска. Акриловай краска үшіге еден хүтахы мәрақ уақ. Канан бұ тосту, үнді қолауыры бұ кубақ. Тута он на бутвак манан проволок хилер. Он ангадас пятнам была алгас оглар ин тохтан хехтен хепман. Оскулага үле чуталнын үлелен бачуттак сыңалыңы так сыбыт Николай Семенович буланна өссе да элбек. Сарсырдыттан нөңгө хасыныгарды дери олорон өркемне итектен илже сылжыбыт багы санатын толорон огыс ас оютуттан оңо хоктары чашуяр. Мантан салгы аны казды жүйү. Саңы жылы иннегерере бүтөктөк. Олег Кулисов, Василий Слепцов, Сахатливинте, Чуковской. Бегунгы сону мод этеннек салгы берене Юлия Великотна ыытар. Этенге болын, көрсе хадерим. Субботақсын тақсар бүкенге ордық сетедік тұрар өріттері өрітар күнтен күн бері бұ неделі тағы тағары тігар. Сәлім оғыттан квартира сыналақ масына. Әлі сейді. Қатчы оқыт. Қымыз кіра. Квартира ұстылдың бәрі. Қарақулақ Сәлім оғын қомайыны бәрәдік тілге үл түмін депутаттыра ғоздумаға әті келдерділер. Ие болар жақталылар үйнер сылтан саңа перинатальны кейінгі оғылынар көрдірінер болықтыра. Саңа деленя қылығы, деленя қатамызы, үстенелікінің ченелін. Бей республикаптар ұрықынлық деленя қоғаты. Саңа кейін үлеліре сүт жаққам қалы. Екітенші уақытты сылға пиротехникаттан сылтан кейін қорыққа опса 5 бағар тура сырытта. Вот это уже нарушение, без консультантов. Самаджылағы салюту қайдақ талабыд, қантан ұлабыд, атылығар тоғыстоқты. Бұл ұннадаты нәхеленені ордып долғытар олық арас өрітін қабар, бейгі репертердір бұт материалларын сарсын, бейраңар жасқа күлттен күн беріге көтіп бәкке көрің.